Acku ikka-d darnaɣ yan unaẓur iga غني عن التعريف. Ustad Aḥmed Ntama, lmeɛruf bi Baba Ɛli. Ssalamu ɛlaykum wa raḥmatullah. Tamzwarut, ar ttiniɣ i ccabab-ad, yeɛni, lli gan tuggas-nsen fad ad da ittili lmihrajan, ayyuz nnun beɛda, ayyuz nnun. Ɣikelli ttiniɣ i midden n Lḥuz ula midden n Tḥennawt kullu, ayyuz nnun, ḍḍif n Ṛebbi ɣ gratun. Ad ken-iḥfeḍ Ṛebbi. Ɣikelli ttiniɣ i lustad ula lfennan lli kullu ɣid iḥaḍren, lmidad mun, ula willi d-ufiɣ, ar asen-ttiniɣ berrek akken gar aytmatun, ukan nberrek kullu, ncallah. Tanemmirt. Ssalamu ɛlaykum wa raḥmatullah. Imsdukkal ɣ leḥbab ɣ kullu ḥedd Ṛebbi. Ɣass-ad lliɣ ɣ tmazirt n Bahra Ifulkin, yat tmazirt n Ḥubba Wamzzen, ula ma imeqqurn yat tmazirt lli s testaḥeqq ad tt-igan tmazirt n Lḥuz. Iɣ nna Lḥuz ar ittili dar kra n midden ɛzzanin, kra n midden fulkinin, ar asen-ttiniɣ ayyuz nnsen. Ɣass-ad nlla ɣ yan lmihrajan, mihrajan n Lḥuz Zawli n lmesraḥ. Lmihrajan-ad testaḥeqq tmazirt, lmihrajan-ad lli ɣ tebratin, ad ttiniɣ i midden kullu ayyuz nnun, ad ttiniɣ i midden n Tḥennawt, ɣiga inebdaden wafulkin n Tḥennawt, lli skren, lli bidden d ljemɛiyat, ad tt-igan d رئيس المجلس البلدي ولا السلطات ولا الجمعية ولا الإدارة n lmihrajan kullu, ar asen-ttiniɣ ayyuz nnun, ssutreɣ bab igenwan ad t-tgem yan ɛla xir, ncallah. Han lmihrajan lli darun ittuskaren, iga yan lmihrajan lli s neftaxar, iga yan lmihrajan lli igan ccaraf i lminṭaqa. Ar awen-ttiniɣ ayyuz nnun, ar ttiniɣ i ccabab lli kullu ttazzalen ɣid, tbark Allah, illa gisen ssiɛ n ttaqafa lamaziɣiya, ar asen-ttiniɣ ayyuz nnsen, tbark Allah, yeɛni, ẓriɣ lki qbel ad d-ackiɣ s lmihrajan-ad, yeɛni, tugt n midden ar yaddran lmihrajan n Lḥuz. Yeɛni, madam ar taddram dɣa kaygat adɣar, hiya iga yan lmihrajan ifulkin lli igan lqima i lminṭaqa, ar asen-ttiniɣ ayyuz nnsen tikkelt yaḍni, ar ttiniɣ i ayt Tḥennawt ula ayt Lḥuz kullu, هنيئا لكم s ccabab-ad lli ɣ illa ssiɛ n tmazirt-nsen, d wakal-nsen, d wawal-nsen, d ttaqafa-nsen. Wassalamu ɛlaykum.